Welcome to the Leading Sight News. Kardom nilimen kolom singteram aprangsi nalitum katu kave Leading Sight News nangkelang nulbera korting yura panda nili kardom na chipi iglo kardom asinon nili kedo ladak lakhain kor phone nili constituency ke parlo koilamati hawalong sikido kopi posinon nili dakarja penang tuma phanisi birta ka pasini ma pulotang te non jasemet konglung BJP sarkar tumpen kameklem pon isi thedung jasemet koilamati hawar matini li hawar long ke klempon ki thedung isi thek long do asila bangso birta sina tuman pasini pon jipono kedam tangani ladak ni tum koilamati hawar long ladak hithi borwa lapona kimia di mawelang sitami non BJP sarkar ke wang pen isi ke thek don long bang ke lalo da koilamati hawar inglong hawar phanma thaponsi ala non BJP sarkar nang le pen ni tum phana dak hem jasemet hithi hem mesen nang tipondo asila bangso hithi isi mesen aposi ke mesen long ni tum kimi pudunji lapan kaing no long kaing no pudunji pon seta non semera bang ke dak emek pan ki thek long jung jung bang ke a hem kim pon thetan lapen mesen lapen men tuli pen tala sone hem bang ke ni tum ni baha warong be pinlang nase ni baha warong sita along ri ka prek lapen arong ka prek long sita nani hithi borwa ki bipon ke dupiglo hithi ru pen ani si chopon wanga hithi tala son da dupiglo sita la puson a hem sarkar pen ki pipon ke ni tum thek long le pinlang nase non la bang so hem ki pipon ke ni lip constituency la khain ko ra pholong langdam lu putang te da koilamati hawalang lo aprangsi la son hem kipige asino mara hem ke thelong teng protang te a hem misen lapen thedung lapen kedam tang a hithiar ni setame army ke jang par pik penajok ke ongdung atun ke jor kelana tun man sitala so hem long si dolong lo lapen army jang pikang bong setame ke jor kelana tum ta isi safety along isi a hem misen long si jor ponlong lo asila bangso birta sikatu ke phan ke pachini ponjia phansi ni lang tumang nuar jablo lapen non kadu ka ve a hem kikim la kadu ka ve ni dino to paklang ponji a hem kim chota kali sila dak inghan aveden nangji ke do ki jor ke lang tum ke wang adiman ta misen nangi pojene dak sop pewar block si piat la sinon ani li jasemet la ni long videographer do alang le phansi chunri pono la kadu ka ve akepak lang ponjia phan Nasidon mo pwede lipubom na da koilamati hawaralong isi mesen ahem nangi kimpi scheme amen aposan hello market modernizations and improvement program of Koilamati weekly market in Karbi Anglong district under apart packet number apart NOCP markets KAR 13 lahalo isi package lada Koilamati matini lip constituency ke parlo hawaralong isi market ahem nangi pialong pen scheme amen laposan hello lapen foundation led by Dr. Nomar Momin Honorable Deputy Speaker Assam Legislative Assembly Government of Assam lapen in presence of Sri Pabitra Rongpi local MEC alang li tumpensi labangso aja mek deng ponlo lapen foundation edat penon hem penang an kim tang pondang lo sila posun thak ni dinang tum han paklang pon thuk
Halo. Lasimo pe lagi pu polosan thak dak only hitia hem mate markets asset hem le naki kim pichot kali bonta lona ne ninung ke do labang ke barpi barso kachitia hem lo lasila puson isia skim mesen lapen hem mesen ko lamati ar lo ka phan de samet ke ladak local MEC penang lok local MLA penang lok lapen ka pre gi amatum lapen C amatum puson ko lamati ar lok te si pa phi hoblang inglong hawar thang chini ne thek there re pura isi kang hon ke pi pon ban la puson hem ki kim pi pon bang tum choro pon parping lo lasi ja semela bang la so hem stami kong lung lang nam lo potang te la so hem bang mesen la puson hem ki kim pon thek ponong le pen lasi dak barpi barso ka chiti hem lang pendang lok ka pre ka war sai pen facility la dak kong dung pi pon lo apenan parsta non soling ting ko hot polotang te solar sitame solar panel sitame dak penang an ke sompon do yo lasi isia polo tang te la so solar ka methang se automatic nang kar pon po lasi non kado ga ve la market adang the bilong an seta non bang solar panel te eponet lo lasi dak ajo ingting ko gi po seta thang ta matha pon thai ve pil lo lasi la poson isia facility mesen ki pi pon bang ke choropon parping lo lasi mesen ke klema diman bang ke ni tum berta pachi thanga tum sitame ni tum akemi puduni la pen helo dak adim long ke heno jong do na ni sitame non ja samet ni ki pudonji pa bangke labang so hem kwan lasting ima lapen kwan arji dinga phan la so phan rara phan avar sai ke medo ji mala bang ni no ma pudun dek the sitame non amar emek pang ke thaklong ke ahem kim project lo ahem kim thedung lo lapen gadak chojor cholang atuma phan barpi barso ka chitia dim lapen kenam kerer wang atum seta barpi barso chitia dim anta dak nang thik pi alo lapen an pars dame khala hi thi kula da long kenam ke along ke jor ke lang ke pale ji phan stame inghan do kong na ko pene ka sik sak do kong na pojani lakato ka ve market area an tame sob ladak pewar blocks pi alo lasila kadok ka ve a visual dang le tum hala ko paklang pon thoik pa asipini kado kavini ditum daleding sai news pen labang so kalamati ai thialong BJP sarkar bang lo pen isia hemisen nang pi pona pu thak nili kado ka via visual ka paklang la pen pini na tom han ka phachini pon nilam thela pon sikang ton ping lo asina tum nang lang dhun thubomik tha daleding sai news pen ka prek jaga berta paklang tu pon thubomik ji asina le tum han kado ka ve phanta ni tum kardom pering lo domi thak me kardom kurbang thu